Assalamualaikum, Nebadun. Waalaikumsalam, piuh bangka. Gimana, Nebadun? Ukalan pada katat kairan keraju. Wapla pejam nanti pupuk. Gat kru tulung mantang. Ubike kalape, bere ron. Kan kalau ku pega, udah habis kundo keraju. Bapa ni roku, pada kelage utu pekam. Bolong di pat-pat. Gunung tukang kalinyo keraju. Kakak lugu peka. Pagramku nyotok gara-gara si Mat Ali. Kiyong lang peji, lang pe keti. Mangat lama baik ku tak keraju. Kakak lugu peka. Nyuai ija tu. Contoh si Mat Le rodu keraju. Iji lung-lung dah. Peji dren poput malam ni pelaku keraju. Dan mendaratiku ni keraju. Kak kalau ku pegah. Pegahnya pegah je. Tapi kalau ni pegah. Tua kemudian. Keraju. Kak kalau ku pegah. Aku ngirai ilong ngangka.